Otro poema, también del mismo libro, este corresponde a 1963. Un justo homenaje a Juno. Pronunciar, por ejemplo, Valentines y luego caer al lado de tus dulces axilas, cambiando el sentido de las frases y de las mismas sílabas, de un soneto ambiguo procedente de eso prohibido a tus claros ojos y que cede torciendo, abriéndose despacio al tranquilo invierno. Respirar una vez al menos bajo la rosa cuidada por tantas manos húmedas, con la garganta de la princesa demasiado próxima al lugar del beso. Y hace exactamente un mes yo estuve en esa almena, una lanza de sueño atravesada en el seno de la lluvia y tu cuello. Quizá el pavor pueda iluminar la onda inalcanzable, bajar tranquila por la ruta de la pesadilla fatigosa. e ir aspirando el jugo de los labios verdes hundidos en la extraña y sensible danza antigua.